Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti kinasayaat ken kinapakumbaba, nasayaat ti ibungana." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Adda siguro lalakim ania, ta kasta la unay ti panagpapintasmo. Ay na, parlor diay pagtrabtrabahoak. Diak ketdin ag-lipstick. Maammuak la nga adda lalakim, makitam. Ay na, Ikeng, dinak baliktaden, ta ammok a sika ti adda babaina. Hoy, Imelda! Kunak man no saankan a sumrek ita, ta nag-text ka nga inapannaka manen ni lakaymo. Wen ngarud, ay na, maum-umaakon. No apaannakanto manen, ibagam nga adda babaina. Nakitak ida idi Domingo. Nagbuyadda iti sine. Long hair diay babai a kaduana. Ha? Talaga a nakitam? Uy, sika met. Kaano aya a nagulbodak kenka? Ay na, talaga ngarud nga adda babaina. Ngem siak ti ibagbagana nga adda lalakina. No adda laeng kamera daytoy cellphone ko, pinicture ko ida. Awanen ganasko nga agtrabaho no kastoy laeng. Ay, saan a mabalin a. Saanka nga agpaapekto. Nagsakit a panunoten a siak a kakaasi nga agbirbirok. Isukatnak pay iti sabali. Uy, diak la koman imbagbaga. Ay, agkapsutak sa. Sige, agtugawka, Imelda. Ta iyalaanka iti danum. Mabiit laeng, a. Agpakulotak man iti buokko. Madam, saan kadi a dakayo di asawa ni Mayor? Mismo, siak ti original. Agpakulotka, madam? Ha? Tulengka kadi? Ay, saan, madam. Nangngegko diay imbagam. Ket? Kua ngamin, madam. Oo, dimo apro-aprosan dayta buokko. Nagingpis ngamin unay daytoy buokmo, madam. Ania koma no naingpis? Madadael no kulotenta pay. Agbayadak iti uray mano, basta kulotendak. Agaw-awatkayo iti tseke? Agurayka, madam. Agtugawka pay. Ta ayabak diay kaduak a mangkulot kenka. Oh, siguraduem laeng a nalaing dayta nga agkulot. Ha, diak kayat ti sinsinan a trabaho. Ay na, Imelda. Huston dayta a panagsangsangitmo. Diak maaklan diay imbagam a nakitam ni lakayko nga adda kaduana a babai a nagbuya iti sine. Ay, madamdama pay la dayta panagsangitmo. Adda customer. Kasla diak makatrabaho ita. Nasakit toy puso. Asawa ni Mayor ti customer mo. Sika pay laeng ti mangasikaso. Ammom met a diak ammo ti agkulot. Para manicure ken pedicure-ak laeng. Umayka ketdin! Apay a sangitam ti kasta a klase ti lalaki? Awan serbina! Madam, siak ti mangkulot dita buokmo. Ania ti naganmo? Imelda, madam. Siguradoka a kabaelam ti agkulot? Ay, wen, ma'am. Nabayagakon ditoy parlor. Mano a tawen? Lima a tawenen, madam. Oh, diak kayat a madadael toy buokko. Naawatam? Wen, madam. Sige, mabiit laeng a, ta adda la innak isagana. Ania met daydiay customer-kon? Nagdelikado met. Kasta la ti biag a. Adda a talaga ti kakasta a customer. Ken maysa, asawa ngarud ni Mayor. Nakasungsungit met. Sige ketdin. Kulotem diay buokna. Kasano ngay no maperdi diay buokna? Sapay nagingpis. Imbagak metten dayta kenkuana. Ngem kayatna latta met ti agpakulot. Kisayam lattan diay agasna. Diay saan unay a napigsa, tapno saan a maperdi diay buokna. Umayak man mangan iti lakom a halo-halo, Nana Undang. Awan pay ngamin customer-ko. Ania nga awan, ket no adda nakaparada nga ing-inana lugan dita sangoanan ti parlormo. Diay asawa ni Mayor daydiay. Ay, diay original wenno diay number 2? Ah? Ay na, sika a talaga, Nana Undang. Tsismosaka a talaga. Damdamagak laeng met. Ala ketdin. Itimplaannakon iti halo-halo. Kaaduam ti gatasna, a. Maysa laeng. Diay ngay kaduam, dimo pagmeriendaan. Adda pay ngarud customer-na. Isunto ti umay gumatang no malpas diay trabahona. Hello? Baket, adda kuartam dita? An-anuam ti kuarta? Dika ket mapan agbirok iti kuartam? Adda ngarud gatangek. Ay, awan kuartak. Iyur-urnongak pay laeng ti igatangko iti bagas. Ita, dumawatka manen? Ket dika agunget, a. Makaungetak a talaga! Kakaasiak nga agbirbirok, dayta la agdawdawat ti ar-aramidem. Ay, agawidka laeng, a. Ay! Ha? Ay, sus! Diay customer-ko! Naan-ano ngatan? Ay, mabiit laeng! Innak kitaen diay customer-ko! Toy buokko! Apay, madam? Kunak no nalaingka nga agkulot! Kitaem man ti namay-am iti buokko! What is happening? Papanawem dayta a babaonem! Papanawem! Excuse me, madam. Saanak a babaonen ditoy. Beautician-ak, madam. Beautician? Kitaem man ti napasamak iti buokko! Ay! Ay! Naksed sa metten! Idarumkayo a dua! Idarumkayo! Malungsotkayo iti pagbaludan! Kasano daytoyen, Imelda? Idarumnatan? Ay na, napan nagdarumen. Ket napanen, pinaandarnan diay luganna. Ay na, diretso ngatan a mapan agdarum. La ketdi, a. Ay na, kasano ngayen dagiti annakko a nagbabassit no maibaludak? Ay, bakla. Apay no sika pay laeng ti agpaibalud? Ha? Siak laeng? Ket sika met ti nakabasol. Ay, saan met a mabalin, a. Nasken a duata. Ay na. Ay, daytoy met nga asawak. Umawag-awag. Hello? Apay aya? Bakit? Awan ti maitedko a kuarta kenka. Makaumaka! Napudot man ta ulomon. Wen! Kastoy no adda problemak! Saka umawag-awag! Agbirokka iti trabahom! Salbagka! Tapno lumamiis dayta uloyo ken maikkat dayta nernerbiosyo a dua, mangankayo iti lakok a halo-halo. Ay, Nana Undang, diak met la makapanganen iti kapapanunotko. Uray siak, awan ganasko. Ania ngay ti maitulongko no agpampanunotkayo a kasta? Ay, Nana Undang, maibaludkami. Saankami ketdin a madanagan. Ni laeng koma Imelda ti maibalud, Nana. Saanak a mairaman koma. Ha? Ay, sus! Ay. Nagsubli ni Madam. Ay, kaduanan sa dagiti mangtiliw kadata, Imelda. Ay, tumarayakon! Ay, agurayka! Apay tumarayka? Ay, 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 nay, na. Urayenyo a bumaba. Ay na, makapanerbios. Inka sabtenen, Imelda. Ha? No ngay ipungot-pungotnak? Kasaritam iti nasayaat, a. Ibagam a ripirem diay nadadael a buokna. Ken ibagam ta aghalo-halo. Ay, wen. Kasta ti aramidenta, Imelda. Intan! Good afternoon, madam. Nagsubliak. Nasayaat met, madam. Tapno tarimaanenmi dayta buokmo a napuoran. Pudno dayta, madam. Papintasenmi. Kabaelanyo nga aramiden dayta? Wen a, madam. Ha. Isu a nagsubliak, ta naamirisko a siak met laeng ti maibabain no kastoy ti buokko. Isu nga ipatarimaanko kadakayo. Sige, madam. Umaykayo ngaruden. Agtugawkayo, ta dakami ti makaammo. Daytoy aircon ti paandaranmi, tapno lumamiis ti ulom, madam. Sige man ngarud. Ay, madam, amangan no kayatmo ti agmerienda. Adda naimas a halo-halo a lakoda dita kaarrubami. Ah, talaga? Ay, mabiit laeng, madam. Iorderankayo. Sige ngarud. Agrelax ka, madam. Kabayatan a repreparanmi ti buokyo. Madi ti ma-stress. Ad-adda a bumaketka! Ay, Nana Undang, sapay koma ta maay-ayomi ni madam tapno saannakami nga idarum. Wen ngarud a. Sapay, diay gayam original nga asawa ni Mayor dayta. Wen, nana. Isu ti original. Kunak no diay number 2. Saan. Sige, darasenyo ngarud nga itimplaan iti halo-halo. Mabiit laeng. Hay! Umaw-awag manen ni lakayko. Marurudakon. Hello! Ay, na, dika la makatalna dita! Ha? Busy ak kunak la ngaruden! Ha? Awan kuartak! Ay, rurudkon! Inka iteden ken ni madam daytoy halo-halona. Agrelax ka kadi laeng. Ay, Nana Undang, saanak a makarelax. Ta diay asawak a nakailaw-anak, sadut. Agrelax ka. Ag-inhale, exhale ka. Kasta. Sige, relax. Saysayaaten-ta, Imelda. Nasken a napintas ti pagbalinan ti buok ni Madam. Wen a, narigat ti maidarum. Diay cellphone mo manen? Saanko a cellphone. Ha? Cellphone ni Madam. Hello, darling. Uy, nag-sweet da metten. Darling. Ay, uray la naka-full volume. Ay, na. Ay, imbag pay da, madam. Ngem dakami ken ni lakayko, puro binnugkaw. Addaak laeng ditoy parlor, darling. Wen, agpapapintasak. O, sige. Umaykanto ngarud ditoy parlor. Ala, umay kano ni Mayor. O, sige, darling. Urayenka. I love you. Mwah! Oh, umay ditoy ni darling ko. Isu a nasken a papintasenda. Sige, madam. Dakami ti makaammo. I-manicure ken i-pedicure ka ngarud, madam. Ah, sige man ngarud. Saanka a madanagan, madam. Uray libren ti foot spa-m. Wow! Nagpintaskan, my love. Bagayko kadi met laeng daytoy buokko, darling? Bagaymo, my love. Bagay gayam kenka ti ababa a buok. Isuda ti nangpapintas kaniak. Naimbag nga aldawmo, Apo Mayor. Kasta met kenka. Imelda ti naganna. Ken sika, ania itayen ti naganmo? Baklita lattan, madam. Maragsakanak ta pinapintasyo ti asawak. Ay, ti buisit a lalaki ta umaw-awag manen. Oh. Apay nga iniddapmo metten ti cellphone, Imelda? Sinungbatam koma, a. Ay, ikua. Awan daydiay, madam. Adtoy ti tangdanyo. Awatemon a diay iyaw-awat ni Mayor kenka. Ha? Ay na, nagadu metten, sir. Tangdanyo nangpapintas iti asawak. Ah? Ay na. Agyamankami, sir. Agyamankami, sir. Ah, ditoyakon a kanayon nga umay agpaparlor. Ay, wen a, madam. Dikay madanagan. Awisek dagiti kukumadrek nga umay ditoy. Wen, madam. Mayat ditoy. Adda pagmeriendaan dita asideg. Ken adda pay aircon ditoy, a. Ah, mabalin kadi a kulayanyo ti buokko? Ay, mabalin a, sir. Tanay, nagadun ti ubanko. Sige ngarud, sir. Agtugawkayo. Mabalin met a linisak dagita kukom, sir. Ta no makialamanoka, saan a nakababain. Eh, sige man ngarud. Umaykan, Imelda. Aramidenta dagiti ipapaaramid ni Apo Mayor. Imbagak met idi kadakayo a no adda customer a kas ken ni Madam nga agung-unget, pakitaanyo latta iti nasayaat. Ta di kunada ngaruden, "Customer is always right." Ken adda tay pagsasao a kunana, "Ti kinasayaat ken kinapakumbaba, nasayaat ti ibungana." Wen, nana, hustoka. Nangngegmo, Imelda? Wen, nana. Ay, mabiit man laeng ta sungbatak toy asawak. Ay, dadaelenna manen ti aldawko. Kunak la ngaruden kenka nga awan kuartak! Baket, denggem pay ngamin ti ibagak kenka, a. Saanka nga agunget a dagus. Ammokon ti ibagam kaniak! Kuarta manen! Awan la ketdi! Kuarta! Makauma! Saanak a dumawat iti kuartam ta addan trabahok. Ha? Ania diay kunam? Ulitem man? Addan trabahok, baket. Mangrugiakon inton bigat. Pudno kadi, lakay? Wen, umayka dagesen dita parlor ta agkuyogtanto nga agawid. Istoriaak kenka no kasanoak a naawat iti trabahok. Ay na, o sige ngarud. Urayenka, lakay. O sige ngarud. Bye. Bye. Ay. Ay na. Masdaawak man. Saanka metten a nagunget? Ay na, addan trabaho ni lakayko, baklita. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti kinasayaat ken kinapakumbaba, nasayaat ti ibungana." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.